Eliphulo lizisa amasebe aza kuthi gqolo ukujonga imfundo kunye nempepha zesiqinisekiso zabantwana, ukubhalisela izibonelelo zenkxaso-mali yabantwana, ukuthunyelwa kunye nokubekwa kwabantwana abasemngciphekweni kwiindawo ezikhuselekileyo, ukuxhasa oomama abakhulisa abantwana bebodwa, ukhathalelo lwezempilo olusiseko kunye nesondlo sabantwana. Eliphulo likwajongene nokunceda abantu abangenazazisi. Unokwayiyo Kemele uthi baziva bexhwayitile yaye bebalulekile bengabahlali ukubona bephathelwa ezi nkonzo. Ndiziva kamandi kakhulu ngayo because isinika into yobani basizibone basingobani. Ekugqibeleni nabantwana bethu baneento abazifumeneyo kwa-social development, kwinto yonke ebikhona elapha nakubantu baka-healthy. Sinolwazi oluninzi esilufumeneyo namhlanje. Nomeya wethu olapha sumbulela umeya. uNomakhosandile Dunjwa ungumhlali eGqeberha uthi yiminyaka esihla esonyuka ifunela umntwana kamntakwabo ongasenabazali incwadi yesazisi engade alufumane uncedo. Uthi umtshana wakhe ngoku seneminyaka engama-23 ubudala. Uthi ngenxa yoku akafumani msebenzi yaye zange akwazi nokuqhubekeka nesikolo kuba kuye kufuneke incwadi yesazisi. Uthi uphele engena kwiziyobisi ngoku kuba ezibona engenabomi. uDunjwa uthi nangona iliphulo lijoliswe ngakumbi kubantwana unethemba lokuba umtshana wakhe uza kulufumana uncedo. Ndiyafuna ukuthi ndiyabulela kakhulu uba umeya makabe khona apha, ngoba mna into endiyizeleyo apha ibuhlungu kakhulu, ngoba kudala ndisokola ndizama ndifuna ukwenzela umntana kabrother wami i-ID. So nangoku ndinethemba ngoku ndidibene ne-social worker apha into yoba ikhona into ethembe lithi ngakwazi ukuncedakala, ngoba lo mntana usengxakini uzibona uba into i-future yakhe akasenathemba because of i-ID akade ayenzelwe. Yabo isizathu ke soba makangayenzelwa i-ID kungenxa yosoleka komzali wakhe, ndingafumani document for umzali wakhe, and umzali wakhe wayengenayo kwa i-ID yena kuqala umama wakhe ke phofu. Wazama uba makaye phinda buyele esikolweni xa funeka yokwenza yosapha okwesibini kathiwa kufunwa i-ID akakwazi uyifumana because ku-grade 12 wakhe waye wamtshona wafuna usapha kathiwa kufunwa into ze-ID. So abakwazi ke ukuba mabamenzele ifuture yakhe ngoku iyaphela because ungena kwezi zinto ngoku uzofuna uba uyatshaya umdaka akafuni nobhasa because uyalibona ithemba lakhe intoba ngiphelile and ndivisa kabuhlungu andonwabanga emphefumlweni, andonwabanga nyhani because kudala ndisokola iminyaka ndisokola. Amasebe athatha inxaxheba kweliphulo aquka isebe lemicimbi yezekhaya, uSASSA, inkonzo yesipolisa, isebe lezempilo, isebe lezemfundo kunye nesebe lophuhliso loluntu. Usodolophu Nelson Mandela Bay uthi babambisene nalamasebe ukuqhuba eliphulo ngilifuna ukulwa intsokolo ejongene nabantwana bekwanceda nabazali babo. Let's take the opportunity. Government is here with all the grants they are supporting our children on. Let's maximize on that. We also want to appreciate the participation of the ward councillor, Councillor Stina of Ward 33, who has helped us to mobilize the community. We want this ward to feel our warmth and be able to fight all these socio-economic challenges. Weekly, we are going to deal with go-to clusters. For instance, next Thursday, we are going to KwaNobuhle in Utenake. And we are planning for Woma as well for next week, but it will depend on the availability of other departments. And if you have a support base, the postnatal stress is not going to deal with you. If you know that when you have a child, it belongs to your brother, because it's your brother who must take care of all the needs of the child. Whether the father is present financially or not, but in terms of giving you support, it is your brother that's going to give that support. And this will even stop us from having multiple partners. Uceba kwa Ward 33 uMzwandile Sidina ulothulele umnqwazi ekwalivuyela iliphulo likamasipala. Manditsho into ba okokuqala yimivuyo, especially kubantwana abahlala kule ngingqi, kuba kuze iprogram of this nature isiza nosodolophi. Umeya ngomnye wabantu imeko esijongene nazo sizi councillors ezisondele kuye enhlizweni ukuthi makasincedise because
kwezi ndawo sisebenza kuyo really we need support, and without the support sabo akho nto sinokwazi ukuyenza. Njengenxalenye yokuphehlelelwa kweliphulo isebe lophuhliso lentlalo linikezele inkxaso yalo kubafundi abangathathi ntweni ngokubanika impahla yesikolo kunye nempahla yangaphantsi. Eli phulo lihlaba ikhwelo kuwo wonke amacandelo oluntu ukuba asebenzisane ekwenzeni utshintsho kwiimpilo zabantwana kunye nekamva labo. Sodolophu unqenile ukuba liza kuqhuba eli phulo rhoqo ngeveki kwiindawo ezahlukeneyo kwesi sixeko. Kwiindaba ze-MPK TV, ndinguJessica Popo, ndiseGqeberha.